Gadan, ang sarong lalaki mantang duwang iba pa ang lugadan, makalis mabangga nin sarong wing van truck ang plant box sa tahaw ning tinampo sakop kang barangay Kalamunding, Labo, Camarines Norte. Alas 9 nin banggi kan Oktubre 14. Binisto ang nagada na sarong 41 anyos na lalaki kan barangay San Antonio, parehong Banwaan. Basado sa impormasyon, pasiring ang truck sa barangay Talubatib kan mabangga kaini ang plant box, sundo sa maarado magin ang mga nakaparadang tricycle kung saan nagkahalat man ang tulong biktima. Duwang kasabat man na motorista ang nadamay sa pangyayari. Sa investigasyon kan otoridad, nagluluwas na nasa impluensya nin alak ang truck driver as sinangiturog sa biyahe. Accordingly, napatulog po. Pinamedical po naman natin yung driver, allegedly is under influence ng liquor. Sangunyan, nasa ipatura pa kan Labo Municipal Police Station ang suspect na maaatubang sa kasong reckless imprudence resulting to multiple injuries and homicide. Katakod kaini, liwat na nagpagirumduman otoridad sa mga motorista na ibitaran ang pag-inom nin alak, urog na kung mamaneho pangani daing may madanyaran na buhay, asin maibitaran ang mga katibaadan sa tinampo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.